...27 Haziran 2026'da sır katiplerine bilinmeyen sır kalmasın. Kayıp bilgiler, gizli katman, derin gerçekler, bilinmeyen dosyalar. Metafizik arşiv, kadim sırlar. Ay ve güneş tutulmalarının sırrı, burçların arkasındaki program, cinlerin burç okuması, Mehdi Aleyhisselam ve Deccal'in neden var oldukları, kıyamet alametleri, 1, 2, 3, 6, 7, 9, 11, 21 sayıları, 7 uyurlar ve şahmeran gerçekleri, Gargat ağacı ve kıyamet ilişkisi, 2030 olası senaryolar, Ab-ı Hayat şifresi, Adolf Hitler'in metafizik sırları, Ahit sandığının sırrı, Hazreti Davut ve Hazreti Süleyman, Hazreti Süleyman'ın cinlerle iletişimi. Şiva, Aksaçlılar, Hatay Amik Ovası'nda ne saklı, Anunnakiler. Melekler kaç sınıfa ayrılır, cinlerin yaşamları, cinler insan bedenine nasıl girer, cinlerin isimleri, cinlerin tüm hayatı, aynaların geçiş noktası, astral seyahat, kanal olma hakkında her şey, kına yakılmasının anlamı, cinlerin define buldurması, cinler şifacılıkta kullanılır mı, cinlerin altın merakının sebebi, Codex Gigas şeytan İncili, Çin, Mehdi Aleyhisselam ve Deccal ilişkisi, tılsım nedir ve çeşitleri, büyü nedir ve çeşitleri, metafizik istihbarat, dikili taş, Ayasofya ve İstanbul'un tılsımları, istihbarat savaşları, Kabala'nın 72 isimli uygulaması, Kabe'nin sırları, Kaf Dağı ve gidilen kapılar, Kapadokya'nın varlık sebebi, Karabasan, çöp evlerin anlamı, toplumda yaşanan cinnet olaylarının perde arkası. Atlantis ve Mu, Kenzül Arş duası ve sırları, korkunun nedeni, Lokman Hekim, görünmezlik nasıl oluyor, cinler nasıl bedenlenir? Cin insan melezi var mı? Metafizik zihin kontrolü, İsrafil, Mikail ve Azrail, vampirler ve hikayeleri, muallak taşı, Mısır piramitlerinin sırrı, nazar değmesi, Nikola Tesla ve Atatürk'ün ilişkisi, Pers ölümsüzleri, Piri Reis'in haritasının şifresi, ruhlar alemi hakkında her şey, rüya neden görüyorsunuz? Tapınak şövalyelerinin bilinmeyenleri, Türkiye'deki Torium, Elon Musk kim, Vefk nedir, çeşitleri, Yahya Efendi'nin hikayesi ve sırrı, Yecüc Mecüc hakkında bilmedikleriniz, büyü nedir, filmlerdeki metafizik bilgiler, Hitit ve Frigya, Illuminati, Masonlar, Mehdi Aleyhisselam ve Hazreti İsa ilişkisi, Diatlov geçidi, Celceliotiye ve cinler hakkında bilinmeyenler, dişi ve erilin bitmeyen kavgası, cinnet geçirmek nedir? Böyle buyurdu Zerdüş, derin ekonomik kriz. Bu konular hakkında sizin yaşadığınız olaylar varsa lütfen yorumlara da yazın. 27 Haziran 2026'da sır katiplerine bilinmeyen sır kalmasın diyoruz. Hepinizi bekliyorum. Uyumak isteyenlere ancak uyku için tasarlanmış rahatlıkları, konforları sunabiliriz. Ama uyanmak isteyenler buyursun gelsinler. Zarfın içinde olanı okumak önemli değil. Önemli olan o zarfta okuduğunuz neyse koyanın kendi penceresinden görüneni koyduğunu bilmek ve senin de zarfın dışında kendi pencerenden gördüğünü koyabilecek bilince gelmendir. Okursun, anlamaya çalışırsın, göreceli bakışınla çıkardığın sonuca geçici olarak inanırsın. Farklı boyutlardan farklı mesajlar almak. Pek çok yöntem var. Çok yüksek frekans düzeyindeki ses dalgası manipülasyonları bunlardan biri. Bu çok yüksek frekanslardaki ses dalgaları ne yapıyor peki? Beyin dahil olmak üzere insanın bedenindeki kimyasal dengeleri değiştirebilir. Bu kimyasal dengesizlikler yoluyla sıkıntı yaratılabilir. Bu çok yüksek frekanslı ses dalgaları belirli telkinler taşıyabilir. Mesajlar yüksek frekanslı ses dalgalarında aslında taşınmaz.
Şu anda tamamen farklı bir yöntemden bahsediyorum. Bu yöntemi nasıl tanımlayabiliriz peki? Bu biraz karmaşık ve yorucu olabilir. Belki de bizim zihinsel kapasitemizin algılayabileceğinin ötesinde bir yöntem daha vardır. Aklımıza gelmemiş de olabilir. Algılama yeteneğimizin ötesinde bir yöntem daha var. Eğer algılayamazsak nasıl kavrayabiliriz peki? İmajine ederek algılamaya çalışacağız. Artık perdeleri açıyoruz. Kıyamete 5 kaladayız. Pek çok sırları da açmak gerekiyor. Yeteri kadar kör dövüşü yaptık. Biz de artık anlayalım. Yaratılış nedir? Cinliler dahil, üst boyutsal varlıklar dahil diyelim, top gibi oynamasınlar insanlarla. Ön kodlanmış bilgi sinyalleri nasıl gönderiliyor? Ses dalgası odaklamasıyla mesajların gönderilebildiğinden bahsediyoruz. Sadece bu değil ama. Ses dalgası odaklaması, hisler, duygular ve bunun gibisini değiştirmek amacıyla beden ve beyin kimyasının değiştirilmesi için tasarlanıyor. Ses dalgasının işi bu. Ve bu zihinsel düşünce kalıplarının değiştirilmesine neden oluyor. Yani ses dalgası birinci aşama ama asıl yapılması gereken, yapılmaya çalışılan konu düşünce kalıplarının değiştirilmesi. Düşünce kalıbın değişirse sen ruha ait olan, hediye mi ceza mı olduğu belli olmayan bizim özgür irademizin yaptığı seçimlerin değiştirilmesini sağlıyor. Asıl konu da bu zaten. İşte en zor şey bu. Eğer bir varlık sana etki etmek istiyorsa ne yapacaktır? Senin seçimlerini değiştirmeye çalışacaktır. Müdahale edebilir sana. Şimdi sen kader programına göre, mutlak ve muallak kaderine göre burada kaderini oluştururken muallakla değişken kaderini oluşturuyorsun. Gelen etkilere tepki veriyorsun. Burçlardan geliyor, diğer insanlardan, bitkiden, böcekten, dünyanın kendi ruhsal manyetik alanından, hepsinden geliyor sana. Ve sen bombardımana tabi oluyorsun. Bunlara karşı tepki veriyorsun. Ve yaşam enerjini, elektriğini oluşturuyorsun. Sen elektrik üreten bir varlıksın. Diğer bütün varlıklar gibi. Seviyesine göre değişiyor. Bir kelebek bile muazzam elektrik üretiyor. Bilim adamları bir miktar keşfettiler. Böceklerin nasıl elektrik ürettiğini. Ama sen de insan olarak üretiyorsun. Hele ki cinni varlıklar. Onlar için zaten çok kolay olaylar bunlar. Şimdi bu etkiler olurken sen tepki veriyorsun. Bunu da mutlak kaderin, yani esmalarınla yazdığın ahiretteki karmana göre ve anne karmasına göre yazdığın programın üstüne ikinci bir program, muallak kaderi koyuyorsun. Normal olarak yaşıyorsun bunları yaparken, fakat üst boyutsal olarak sen bir görevsellikteysen, eğer görevli bir varlıksan, geldin burada, rehber bir varlık olabilirsin burada, ya da kıyamet dönemindeki görevsellikte geçici olarak sana verilmiş olabilir. Böyle bir durumda senin normal işleyişte gitmen değil, ilahi sistemden gelen programa göre hareket etmen gerekir. İşte o zaman yüksek benliğin aracılığıyla onun izni olması şart. Çünkü sen onun ruh uzantısısın. Düşünce kalıplarının değiştirilmesi gerekecektir.
Yani senin özgür iradenle yaptığın seçimlerin değiştirilmesi gerekecektir. Bunun için de önce ses dalgası, sonra da ses dalgasıyla senin beyin kimyanın değişmesi suretiyle düşünce kalıplarının değiştirilmesi oluşturuluyor. Bunu cinni varlıklar da insanlar üstünde uygulayabiliyorlar. Ama ilahi sistemden gelen, senin görevselliğin var ise ilahi sistemden gelen etkiler cinnilerin etkilerinden çok daha ağırdır. Yani görevli bir varlık burada görevini yaparken maddesel hayatıyla ilgili bir takım kararlar almaya kalkarsa, mesela normalde izole yaşıyor, kalkıp da maddesel olarak iş yapmaya kalkarsa ya da hayatını farklı yönde insanların içinde olabilecek şekilde bir yöne çevirirse, öyle bir tokat yiyor ki bir anda hayatındaki her şey alt üst olabiliyor. Çizgisinden çıkması istenmiyor. Normal bir insan olarak yaşamasına pek izin verilmez. Ya da çevresindeki insanların da onunla aynı çizgide olması gerekir. Yani her şeyin bir bedeli var, anlayacağınız. Neyse, konumuzdan uzaklaşmayalım. Mesajlar yüksek frekanslı ses dalgalarıyla gönderilmez. Ses dalgası ön hazırlıktır. Peki nasıl gönderilir? Mesajlar serbest biçimsel görüntüleme denen bir yöntemle gönderilir. Bu ne anlama geliyor peki? Düşünce transferi anlamına geliyor. Peki bu nasıl yapılıyor? Ya da hangi sıklıkla yapılıyor? Bu konuda sıklık gibi bir faktör yok. Bir boyutta oluşturulan bir düşünce diğer bir boyuta, yani bizim boyutumuza gönderiliyor. Belirli bir hedefe gönderiliyor. Yani imajinasyon, düşünce imajinasyonu 4. 5. boyutta, diyelim ki Zindar Konseyi, Dokuzlar Konseyi Satürn'deki, dünyada kıyamet zamanında görevsellikte olan bir varlığa düşünce transferiyle yapması gereken işlerin programını gönderiyor. Bu şekilde gönderiyorlar. Tabii alacak olan insan varlığının, insan bedenindeki ruhun da kapasitesinin bunu algılayabilecek seviyede olması gerekiyor. Bunun olması için de inisi olmak şartı var. Öyle ya da böyle. Şimdi özellikle pozitif kutbiyetteki çalışmalara gelecek olursak, bunların büyük kütlesel ışık demetlerini ilksel olarak harekete geçirdiğini söyleyebiliriz. Bunu pratiğe dökerek örnekleme ile anlatırsak nasıl olur? Bir telefondaki harf ve sayılar gibi iş gören ses titreşimleri var. Bunlar uygun teknik ile titreştirilirse en basit olarak içsel katlarda bulunan varlıklara telefon etmişçesine etki yaratırlar. Ve bu varlıklar bu çağrılara yanıt verebilirler. Bu çağrıyı yapmak, yapan kişinin tekamül derecesine, konsantrasyonuna ve istek derecesinin samimi olarak yüksekliğine bağlıdır. Bu çağrılar negatif olabileceği gibi pozitif de olacaktır. Telefonun karşı tarafta ne kadar yüksek sesle çalacağı sizin yeterlilik derecenize göre değişmektedir. Bir diğer konu ise sizin imajinasyon yeteneğinizdir ki bunu karşı tarafa iletebilmenizdir. Bu sebeple
astral sınıflarda seçilmiş öğrencilere öncelikle imajinasyon eğitimi, ardından da bunun kutsal geometriye göre haritalandırılması yaptırılır. Astral sınıflar diyorum arkadaşlar, dünya sınıfı demiyorum. Bu 4. yoğunluk eğitimidir ve bunun oradaki adı da bebek tezidir. Bu plana dönersek, ilk insan üretiminden beri içsel olarak insana verilmiş titreşim seviyeleri yüksek olan harf veya sözcükler var. Bu titreşimsel ses bileşimleri zaman ve mekanın ötesinde bunlardan önce var olan bir güce sahipler. Bunlar var olan her şeyi yaratmış olan bazı ışık düzenlerini temsil ederler. Peki bu sesler neden böyle bir özelliğe sahiptirler? Bu titreşimsel bileşimlerdeki, yani sözcük veya harflerdeki güç karşılıkları tamamen evrensel matematiğe dayanmaktadır. İnsanlık tarihinde bilinen bu güce sahip dillere baktığımızda karşımızda ilk olarak Sanskritçe, Kadim Mısır, Tibet, Hindu, İbranice, akrabası olan Arapça, Sümer Akat versiyonu diller çıkıyor. Ve bunların tamamı neredeyse Atlantis'e dayanıyor. Özellikle Sanskritçe'ye baktığımızda ilksel olarak bir alfabeye veya harf sistemine dayanmadığını ve ses titreşimlerinin çok saf bir şekilde mevcut olduğunu görürüz. Diğer dillerdeki bu sözcük veya harfler ise genetik kodlamayla verilmiştir. Arrival filmini bir daha izleyin. Farklı varlık türlerinin, farklı boyutsal varlıkların maddesel plana geçtikleri zaman düşüncesel mesajlamayı kullanmadıkları takdirde sesi nasıl kullanabildikleri, ama onlar da çevrilebiliyor. Orada da çevirmişler. Neyse, bu özel güç içeren ses titreşimleri yaratılışa matematiksel olarak veya müziksel olarak bir tını olarak bağlıdır. Zikir veya mantra denilen çalışmalarla bu ses titreşimlerini defalarca tekrarlayarak bu yaratılış matematik oranlarını veya kodlarını kendilerinde görüntüleme ve özümseme yoluna gitmeye çalışan aramızda pek çok arkadaşımız var. Ben de 19 yıl boyunca zikirle geçen izole bir hayat yaşadım ve hala da aynı şekilde yaşıyorum. Aslında büyük bir mutluluk. Olay o en saf olanın rezonansına uyumlanmaya çalışmak. O yüzden çok büyük bir mutluluk. Devam edelim. Ancak çoğu zaman bu ses tonlarının ve rezonansını tam olarak veremedikleri ve Sanskritçedeki gibi belli duraklamalarla bir melodik tını oluşturamadıkları için başarıya ulaşamayabilirler. Yani zikir çekerken o frekansı, o tınıyı, içsel olarak o duyguyu vermen gerekiyor sese. Çok önemli. O yüzden ezanın okunması bu şekilde. Siz de zikrederken böyle zikretmeye çalışın. O ilahi müziği zikre koyduğunuzda bambaşka bir ruh haline bürünürsünüz ve birlik bilincine doğru, bir olanın yolunda o aşka doğru koşmaya başlarsınız ve kavuşursunuz. Aslında bu matematiksel ses kodlamaları ışık evrenlerdeki yaratımın temel madde parçacıklarının dönme hızına ve karakteristiğine sahiptirler. Bazı sesler doğru rezonansa sokulduğunda aslında tüm alemler şarkı söylemeye başlar. Bir olanın tüm varlığı
sende zikretmeye başlar. O zaman bu yapısal rezonans pek çok ses titreşiminin veya nota deyin oluşturduğu müziksel bütünleşik bir yapıdır. Yaradan olma yolunda, birlenme yolunda ilerleyen, inisinasyon çalışması yapan kişinin içinde böylece yaratılış daha çok yer almaya ve bir süre sonra bütünleşmeye başlar. Yüksek benlik veya makrode veya rapsal seviyenin epifiz beziyle bağlanılan anti evrende var olan sayısız yaratımlarla istediği deneyimleri farklı biyolojik veya astral, robotik kalıplardaki prototiplerine yaşatan, birlikte yaradan bir olandır. Yani her türlü bedene girebilir. Ses rezonans çalışmalarıyla tekrarla yapılan inisinasyon çalışmalarında zikirle yani aslında öncelikle çağrılan yüksek benliktir. Bu şekilde ışık evrenle anti evren arasında bağ kurulmuş olur. Bu çalışma sırasında ışık evren bizimki, ahiret anti evren. Bu çalışma sırasında 6. yoğunluktan gelen yüksek benlik içinde bulunduğumuz planı çalışmayı yapan biyorobotik kalıp içinde yani senin bedenin içinde deneyimleyecektir. Çalışma sonrasında yüksek benlik kendi planına geri çekilecektir. Ancak bu ses rezonansıyla, bu müzik tınısıyla titreşen akıl beden ruh bileşimi yani biyorobotik kalıp bütünlüğüne yüksek benliğin yerleşme imkanı da mevcuttur. Yani senin bedenine. Burada da bir sır verdik. Bu ancak inisiyenin giderek ustalaşarak, bu çalışmayı tüm varlığına yedirerek, sebat ederek, özümsemesiyle yavaş yavaş gerçekleşir. Bunu tasavvufun mertebelerinde de görebilirsiniz. Arayış içinde olan inisiye, yani sen, ben, varlık sırasıyla kırmızı, turuncu, sarı ve mavi çakraları dengeli bir şekilde çalıştırmalıdır. Bu olduktan sonra artık bu bütünlüğe yeşil çakra işlevselliğini ekleyerek çivit rengi çakrasını açmaya başlayacaktır. Yani epifiz bezini çalıştırarak anti evrene girecek ve yüksek benliği ile iletişimini sıklaştıracaktır. Zaman zaman deneyimlerle anlatıyorum videolarda da ama zaman zaman da vitesi böyle daha ileriye atıp farklı bilgiler vermeye çalışıyorum. Bu noktadan sonra varlık dışsal çalışmasını düşürecek, aksine içsel çalışmasını otomatiğe bağlayacaktır. Yani madde dünyasından farklı şekilde kopmaya başlıyor. Dışarıda insanlar onu normal yaşıyormuş gibi görüyor ama o başka bir alemde yaşamaya başlıyor. İnisiye giderek ustalaşıp arınmış bir varlık haline dönüştükçe aynı şekilde zamanın başlangıcından beri var olan gerçek benliğini ortaya çıkaracaktır. Yani bir olan sonsuz yaradanı kendinde bulma işlemi. Artık o varlık her şeyle, herkesle, çiçekle, böcekle, hayvanla, ne varsa var olan her şeyle ortak bir dilde konuşmaya ve mesajlaşmaya, belki de hiç konuşmadan anlaşmaya başlayacaktır. ...27 Haziran 2026'da sır katiplerine bilinmeyen sır kalmasın. Kayıp bilgiler, gizli katman, derin gerçekler, bilinmeyen dosyalar, metafizik arşiv, kadim sırlar, ay ve güneş tutulmalarının sırrı, burçların arkasındaki program,
cinlerin burç okuması, Mehdi Aleyhisselam ve Deccal'in neden var oldukları, kıyamet alametleri 1, 2, 3, 6, 7, 9, 11, 21 sayıları, 7 uyurlar ve şahmeran gerçekleri, Gargat ağacı ve kıyamet ilişkisi, 2030 olası senaryolar, Ab-ı Hayat şifresi, Adolf Hitler'in metafizik sırları, Ahit sandığının sırrı, Hazreti Davut ve Hazreti Süleyman, Hazreti Süleyman'ın cinlerle iletişimi, Şiva, Aksaçlılar, Hatay Amik Ovası'nda ne saklı, Anunnakiler, melekler kaç sınıfa ayrılır, cinlerin yaşamları, cinler insan bedenine nasıl girer, cinlerin isimleri, cinlerin tüm hayatı, aynaların geçiş noktası, astral seyahat, kanal olma hakkında her şey, kına yakılmasının anlamı, cinlerin define buldurması, cinler şifacılıkta kullanılır mı, cinlerin altın merakının sebebi, Codex Gigas şeytan İncili, Çin, Mehdi Aleyhisselam ve Deccal ilişkisi, tılsım nedir ve çeşitleri, büyü nedir ve çeşitleri, metafizik istihbarat, dikili taş, Ayasofya ve İstanbul'un tılsımları, istihbarat savaşları, Kabala'nın 72 isimli uygulaması, Kabe'nin sırları, Kaf Dağı ve gidilen kapılar, Kapadokya'nın varlık sebebi, Karabasan, çöp evlerin anlamı, toplumda yaşanan cinnet olaylarının perde arkası, Atlantis ve Mu, Kenzül Arş duası ve sırları, korkunun nedeni, Lokman Hekim, görünmezlik nasıl oluyor, cinler nasıl bedenlenir? Cin insan melezi var mı? Metafizik zihin kontrolü, İsrafil, Mikail ve Azrail, vampirler ve hikayeleri, muallak taşı, Mısır piramitlerinin sırrı, nazar değmesi, Nikola Tesla ve Atatürk'ün ilişkisi, Pers ölümsüzleri, Piri Reis'in haritasının şifresi, ruhlar alemi hakkında her şey, rüya neden görüyorsunuz? Tapınak şövalyelerinin bilinmeyenleri, Türkiye'deki Torium, Elon Musk kim, Zevk nedir, çeşitleri, Yahya Efendi'nin hikayesi ve sırrı, Yecüc Mecüc hakkında bilmedikleriniz, büyü nedir, filmlerdeki metafizik bilgiler, Hitit ve Frigya, Illuminati, Masonlar, Mehdi Aleyhisselam ve Hazreti İsa ilişkisi, Diatlov geçidi, Celceliotiye ve cinler hakkında bilinmeyenler, dişi ve erilin bitmeyen kavgası, cinnet geçirmek nedir? Böyle buyurdu Zerdüş, derin ekonomik kriz. Bu konular hakkında sizin yaşadığınız olaylar varsa lütfen yorumlara da yazın. 27 Haziran 2026'da sır katiplerine bilinmeyen sır kalmasın diyoruz. Hepinizi bekliyorum.